And the answer is no. Kodwa bonke abalandela yena bamele ukuthwala umnqamlezo. Uthi kumfundisi uThabethe, wawungenzelwanga yena uYesu la umnqamlezo. Wawenzelwe uBarabhasi. Kodwa uBarabhasi ukhutshwe apha ekhwapheni nge-back door. Kwawufumaniseka okokuba oyena mntu ngathi sinoba ne-interest kuye kulo wakhutshwa uBarabhasi. Kwathiwa hayi ububi bakhe siyamazi yena. We don't dispute into yoba uBarabhasi uzenzile izinto. Kodwa sifumene ngomzuzu a person of interest. Yajika laa nto whatever wrong uBarabhasi kodwa sawubuya ngazo. Masiqabelise nalo. And so laa mnqamlezo kulungiselelwe uBarabhasi. Kodwa xa ufika kuYesu wawamkela. Uthi kumfundisi waphume uthwele ephuma kwaPilato umnqamlezo. And therefore uthi kumfundisi bazalwane into esiyibizelweyo kuthwala umnqamlezo. Ungathi ufikelwa ngumnqamlezo apha ecaweni nakolumanyano uthi ndiyayishiya lekhaya. Ubuzowuthina apha ecaweni. Ubuzowuthina apha ecaweni. Ngoba into esenza silandele uYesu ngumnqamlezo othweleyo. We are called to be cross bearers with Christ. And ayijiki loo nto. Yile nto athi umvumi eyona nto inexabiso kobomi asikudlala zambatho kodwa kuthwala umnqamlezo ngentobeko nengqobhoko. Ngathi ngoba kubi uyawuthetha ngolumanyano etreyinini naseteksini. Sibizela uthwala umnqamlezo. Must Jesus carry the cross alone? The answer is no. We are cross bearers with Christ. Sibizele loo nto apha. Uthwale umnqamlezo bazalwane ubukela ngabantu benewuxoza ngokwabo umnqamlezo kodwa wena uthwale. Ungabananga abaxozi bomnqamlezo kodwa wawufika kumnqamlezo uthwale umnqamlezo. Sibizele loo nto. And therefore imvana yaphuma uthwele la mnqamlezo yayofika kuntaba yoKhakhayi wamisa umnqamlezo. Siya kumshumayeli ngoku umama uXhayembi ulungile kwaya ndiza kuwe ke ngoku wena kwaya uzawuza nomshumayeli ngo-63 xa yegqiba mandilungisele nto ke ngoku sawuqala inkathazo ngoku. Yanazi uba niyamthanda umshumayeli oniphatha kakuhle. Atsho le nto nifuna uyiva. Qha ingase ningathwabi izandla xa ehlala. Nantsi ke sizawuzama umaneja abantu abangamameliyo. Uba ikwaya izawunyusa umshumayeli ngo-63 bayazazi ezavesi zonke. Xa etsala iBhayibhile zakhe apho umshumayeli ebuya umva ndilindele okokuba sitsala ingoma thina samfisa lo ozawunyuka ngoku samfisa xa sithi 65 ukwenzela uba ikwaya izinyuso omnye simfise iivesi zibe mbili nijonge kum bazalwane. Azizusuka ngapha zizawusuka apha Mama uThomas ube ready bazalwane babo nibe ready zizawuphuma apha kuni nijonge kum yeyokuqala yeyokugqibela sivalile ayinamama ayina needs. Is that cool?